Dagos nang nahulog sa kamot kang otoridad ang sarong miyembro kang CTG sa probinsya kang Masbate. Ini matapos naman kan pigpaluwas na mandamiento de aresto kang Regional Trial Court Branch 49 Katayngan Masbate. Dahil lang kang kasong panggagadan kan sospek na pigbistong si alias Jesse, 38 anyos asin lineman kan Barangay Baras Esperanza Masbate. Pigkukonsiderar si alias Jesse bilang most wanted person sa Saindang Banwaan, asin aktibong miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa irarom ni Rogelio Suson alias Manong Command, kan Kilusang Guerrilla South, Sub-Regional Committee 4, Bicol Regional Committee na nag-ooperar sa Tercer Distrito kang Masbate. Pigtutubudan man na iyo ang nasa likod kang serya ning kararibukan arog kan mga insidente ning pambabadil sa saindang lugar, maging sa mga katraid na banwaan. Mayroong sir, mayroong dito sa katabing sir, ang una sir dito may mga sightings dito, parang pinapasyalan nilang mountain barangay dito sa Esperanza, and then sa katabing barangay sir dito sa takop ng POB Corpus last September sir nagkaroon sila ng encounter yung Philippine Army. So yun po sir, at saka yun ang mga insidente po dito sir, at nagpapasighting po sila, naglalakad-lakad sila dahil na validated ng Army na siguro nagpapakita sila sa mga mountain barangay dito sa interior barangay para sabihin nila na sila ay nandiyan pa sila. An operasyon ang isinagibok ang pinagsarong pwersa kang Esperanza Municipal Police Station sa panginginot ni Police Captain Alan Hermosa, Regional Intelligence Unit 5, Masbate 2nd Police Mobile Force Battalion, asin Philippine Army sa nasambit na barangay, alauna ning hapon kang nakaaging Lunes, Oktubre 9. Ay, lalo na po ngayon parating ang pang Pasko, sana po ay maging masaya sila at maharap nila ang mga pamilya nila at wag na po silang sasali sa mga ganyan na wala naman pong pag-asa sila diyan pagdating ng panahon. Kawawa na po ang ating mga pamilya nila. So sana po tuluyan na po lang iwasan yan. Wag na po sila magpalinlang ng mga magagandang salita po sir. Ganon. Ayan po ang mensahe ko po sir sa mga kababayan. Sangunyan ang sospek ang nasa kustudiya na kang Esperanza PNP. Mantang daiman ini piglalaoman na makakaluwas dahilan sa daing piyansa ang kasong sa iyang pigkakaatubang. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.